Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: gestion COVID-19 par bann otorite avek soutien popilasion pe bien marse, avek bann ka ki pe diminie. Selon minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, pa finn anrezistre okenn ka pozitif zordi apremidi lor plis ki 900 test PCR. Osi, tou bann rezion dan sirkonskripsion 15, 16 ek 17 nepli dan zone rouz, apar Highlands. Lasante bann pasian dialize pe ameliore. De pasian ki finn geri depi COVID-19 finn kapav rant kot zot zordi, alor ki 48 pasian dialize ki ti an karantenn dan lotel Tamassa finn rant kot zot, zot test PCR negatif apre zot katorzenn. Plis ki 60 000 fami pa pou bizin pey zot bil delo ek kouran pou mwa mars ek avril 2021. Premie Minis Pravind Jugnauth finn anons plizier lezot mezir pou bann ti komers ek lezot abone osi. Pou ena bann avers partou dan lil apartir zordi tanto, dapre stasion meteo Vacoas, e osi bann gro laoul apartir demin gramatin, 4 a 5 met oter. E deor, lanterman Prins Philippe, mari Larenn Elizabeth II, pe fer zordi dan sato Windsor, dan sinplisite akoz kontex saniter. Pa finn anrezistre okenn ka pozitif azordi apremidi, apre ki bann laboratwar Minister Lasante finn fer 976 test PCR. 344 pasian konsidere kouma geri finn rant kot zot e kantite ka aktif aktielman se 216. E dapre bann dernie linformasion, 48 pasian dialize ki ti an karantenn dan lotel Tamassa, tou zot rezilta PCR negatif lor zot 14em zour karantenn. Zot pe rant kot zot, donk nepli ena okenn pasian dialize dan karantenn. Gestion COVID-19 par bann otorite avek soutien popilasion pe bien marse. Tou bann indikater montre ki ena enn diminision inportan bann ka anrezistre dan lakominote. Se minis Lasante ki finn dir sa zordi gramatin dan konferans de pres National Communication Committee. Dokter Kailesh Jagutpal inn azoute ki tou bann rezion ki dan sirkonskripsion 15, 16 ek 17, zot nepli dan zone rouz apar Highlands, me li dir ki bizin touzour mintenir bann zes baryer. Kont randi, Madhvi Jagannath. Lalis bann zone rouz finn redefinir selon minis Lasante. Tou bann rezion dan sirkonskripsion 15, 16 ek 17, apar Highlands, finn retire de sa lalis la. Antretan, li dir, bann depistaz sible pe kontigne dan bann zone a risk. Ziska mintnan, dan bann rezion zone rouz, ena plizier rezion kot nou finn fer le depistaz sible e nou finn gagn tou bann tes negatif. A Chamarel, lekip ki fer bann depistaz, zordi finn al dan sa rezion la, zordi nou pou fer bann tes e kan nou gagn bann rezilta, biensir, dan bann zour ki pou vini, nou pou pran bann desizion ki bizin. Par ayer, Kailesh Jagutpal finn dir ki tou bann indikater zot ankourazan, nonb bann ka pozitif finn bien bese. Minis ki finn remersie bann Morisien pou zot zefor dan lalit kont sa maladi la, li pe insiste ki mintenir bann mezir saniter. Si zordi nou'nn reisi kapav diminie bann ka, tou bann rezilta ki pe montre se dernie semenn, sirtou bann ka ki nou trouv dan lakominote, se gras a zot, parski se zot ki'nn konpran ki nou aplik le mezir baryer. An ka ki la, si nou panse ki nou pena ka dan lakominote, nou rekoumans fer parey, biensir, nou kapav retrouv nou dan enn sitiasion ki nou ti trouv nou o debi de mars, ki savedir ki, ankor enn fwa, le minister li pou kontigne fer bann tes. Si arive nou pou gagn bann ka, nou pou pran bann aksion parey, nou pou kontigne retourn dan bann rezion zone rouz, nou pou kontigne met dimoun dan karantenn, parski se lasel fason pou nou kapav anpes lapropagasion, anpes lakontaminasion. Nonb ka aktif dan pei, li 230. 119 dimoun zot aktielman dan karantenn e 330 dimoun ki finn bien finn retourn zot lakaz. Ti ena de lezot intervenan dan sa konferans de pres la. Dokter Devi Ip, nefrolog, inn fer lepwin lor bann pasian dialize. Li dir lamazorite zot lasante korek. Dokter Philippe Lam, spesialis an medsinn intern, inn donn bann explikasion lor bann diferan vaksin ek zot efikasite. Li finn insiste lor linportans fer vaksin pou gagn proteksion kont bann form sever ki kapav ena avek koronaviris. Dokter Ip, nefrolog, finn li koz lor bann pasian ki fer dializ. Bann mazorite, li dir, zot bien. Bann tes PCR routinn pe fer lor bann pasian ainsi ki lor personel swagnan. Pou sa bann pasian dialize pozitif a Souillac, tou bann pasian boukou mie. Tou nou bann pasian laba pe resevwar enn antikoagilasion pou redwir le risk de disan kaye. Donk, probabilite ki zot gagn sa bann konplikasion serye, bien, bien diminie. Donk, ena zis apepre kat pasian ki potansielman ankor kapav gagne. Me zot osi, zot fini ariv lor 10 zour. Konba kont Covid pa pe fini akoz nou ena mwins ka. Se enn travay de tou enn lekip e de bann pasian e de zot fami. Dokter Philippe Lam, spesialis an medsinn intern, finn li donn bann explikasion lor bann diferan vaksin ek zot lefikasite. Li insiste lor linportans pou fer vaksin pou kapav mie protez nou de bann maladi sever ki kapav kontrakte par sa viris la. Si ou anvi konpar de vaksin, ou bizin servi sa de vaksin la lor mem tip de personn dan lemem pei. Me le pli inportan, kouma tou dimoun pe dir, parski le vaksin li bien scarce, setadir nou pa gagn li fasilman. Dan tou pei, e inkli Moris, nou fer bann vaksin ki nou panse efikas e nou fer seki nou gagne. Alafin di zour, seki nou bizin, se ki nou bizin enn vaksin ki protez nou kont bann maladi sever di Covid-19. Lakanpagn de vaksinasion a Moris, linn bien anklanse e nou kontan ki bann popilasion inn konpran ki inportan fer le vaksin. Le bi de tou sa, se ke nou kapav, kouma nou dir, fer vaksin e rekoumans viv. Me malgre lefe ki zot fer vaksin, zot bizin kontign le zes baryer. Bann intervenan finn osi koz lor kanpagn vaksinasion. Li pou kontigne, piske Moris finn resaman gagn bann vaksin Sinopharm depi Lasinn. Sistem lasante piblik finn fer prev solidite pandan sa peryod pandemi la. Repondan a enn kestion MBC pandan sa press briefing la, minis Dokter Kailesh Jagutpal inn dir ki konpare a bann pei ki ena mem reveni kouma Moris, bidze ki konsakre a lasante li plis isi. Li finn osi dir ki tou ka neglizans medikal fer lobze enn rapor indepandan, e si bizin pran bann sanksion. Le point avek Megan Ponapanaiken. Sak zour, se plis ki 10 000 dimoun ki al dan bann sant lasante piblik atraver pei. An sa peryod pandemi la, minis lasante konsede ki presion finn ogmante, me parey kouma dernie konfinnman, sa sekter la ek bann frontliners finn kapav relev bann defi. Kan se enn epidemi, enn pandemi koumsa, le servis de lasante li enn stres, me li finn rezilian. Li finn kontigne ofer servis. Loperasion finn kontigne fer. Dimoun ena problem kardiak, dimoun bizin medikaman, bann tes, MRI, CT scan, kontigne fer. Nou servis piblik, li performan, me touzour ena room for improvement. Kailesh Jagutpal soutenir ki lane apre lane, servis ofer dan bann lopital finn ameliore. Li finn osi komant bann ka neglizans medikal alege. Tou kwin lemond ena bann ka neglizans medikal. Me touletan, bann ka de neglizans medikal finn fini par enn rapor indepandan, konple, e kot bizin pran sanksion finn pran. Fodre pa, kan gagn enn ka neglizans medikal, nou met an peril tou enn servis. Dapre minis lasante, pe fer tou pou amelior ankor plis servis ki done. E Konsey de Minis ki finn zwenn yer finn pran not dese enn ti baba dan lopital SSRN. Medical Negligence Standing Committee, prezide par Met Lokraj Nuckcheddy, pou fer lanket lor sa ka neglizans medikal alege la. Mem si kantite ka Covid-19 pe bese, bizin mintenir bann zes baryer. A bann kestion lapres, minis lasante finn dir ki bann Work Access Permit permet kontrol bann deplasman. Bann intervenan inn osi dir ki pei mie prepare pou fer fas pandemi. Depi le 5 mars dernie, anviron 100 000 tes PCR finn fini fer. Lane dernie, pandan konfinnman, kapasite ti anviron 500 tes sak zour. Pou minis lasante, bann lotorite dezorme pli bien ekipe. Deplis, bann vaksin ek informasion lor bann varyan, zot bann atou konsiderab. Mars lane dernier, konpare ek sa fwa la, nou boukou pli ekipe an term linformasion sur le viris mem. Deziem, an fer tretman pou bann dimoun ki afekte par le viris. Trwaziem, an term de contact tracing, mobilizasion, karantenn, nou finn amelior netman. A enn kestion konsernan to propagasion viris Covid, minis dir ki lakourb finn netman aplani. Sa se rezilta bann zefor bann lotorite ek popilasion dan so lansam. Sa R value ki fer ladesant la, li dir ou bizin ena enn rezon ki fer sa. Se pa arive otomatik sa. Se ena sertenn kiksoz ki'nn arive deryer. Nou pe koz pirman siantifik la. Nou pa pe fer lapolitik la. Se seki nou finn trouve. Le rezilta finn montre. Bann tes finn montre. Se bann tes, se pa Dokter Jagutpal ki al fer bann tes. Se bann laborantin ki fer tes. Mem si ena enn bes dan to reprodiksion viris la, bann lotorite dir ki zot pou swiv levolision sitiasion avan deside si plis aktivite pou otorize. Nou pe fer tou kiksoz etap par etap, e kan nou zer enn etap bien, li permet nou avans lor enn lot etap. Mo panse li kler, e mo konpran bien ki kouma laktivite fizik, ou kone bann lezot aktivite, pou zot tou anvi rekoumans zot lavi, pran enn tipe pasians. Sa pasians la, li pou amenn nou dan bann meyer rezilta. Enn kestion finn zisteman port lor loktrwa bann Work Access Permit ek mintien konfinnman. Minis Lasante dir ki se pa ler pou relasman. Li presize ki bann WAP permet kontrol bann deplasman. Mo krwar ki le WAP ena tou so rezonnman e nou bizin kontigne sa sistem la avek le konfinnman ziska ki nou pli konfortab, nou gagn pli boukou rezilta, nou analiz pli boukou bann done. Konsernan vaksinasion bann vie dimoun kont lagrip sezonier, Dokter Lam finn indike ki enn dele 2 semenn bizin respekte si enn dimoun finn gagn vaksin kont Covid-19. E zisteman, Konsey de Minis finn osi pran not ki Minister Integrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional pou fer kanpagn vaksinasion kont lagrip sezonier apartir zedi 22 avril. Enn kanpagn vaksinasion ki konsern bann dimoun ki ena plis ki 60 an ek bann zelev bann Special Education Needs School. E finn ena osi bann kestion lor kanpagn vaksinasion e lor lobzektif bann otorite pou ariv a iminite kolektiv. Disi 3 mwa, enn tier popilasion pou fini gagn de doz vaksin. Finn ena plizier kestion lor kalandriye bann lotorite pou ariv a iminite kolektif. Dokter Lam finn presize ki pena okenn anpresman de lapar bann lotorite pou deziem doz vaksin. Li dir ki vaksinasion pe fer an swivan bann kriter ki finn etablir par bann fabrikan. De so kote, minis Lasante finn koz lor kalandriye ki ena. Deza lamem, nou fini tous plis ki 250 000, e sa vedir ki ler nou pou fini fer sa otan de vaksin la, deza enn tier nou target, si nou dir nou target li 750 000, vedir nou fini ariv enn aki ki nou fini tous enn tier. Lakestion vini, kouma nou pou fer nou de tier ki nou reste, amezir nou gagn bann vaksin, biensir nou pou progrese. Par ayer, si mwins ki 30 poursan personel lasante ti vaksine kont Covid-19 avan koumansman konfinnman, zordi sif la finn preske double. Konsernan levolision dan bann rezion ki ti bann zonn rouz a enn sertenn moman, sitiasion kalifie kouma pozitif, pa finn detekte okenn nouvo ka sir plas. Lasitiasion inn evolie pozitivman. Nou kontigne fer nou bann tes, nou pa gagn okenn ka pozitif. Bann abitan dan sa bann rezion la, zot fer boukou sakrifis, zot fer boukou, zot pran boukou prekosion e ki permet nou bouz dan sa direksion la. Finn osi ena enn kestion lor dese enn pasiant kanser dan lopital ENT. Sa pasian la, li pa finn atribie kom enn dese di Covid. Bon, tousala se bann medsin ki deside. De pasian dialize konsidere kouma geri depi Covid-19 finn kapav rant zot lakaz zordi, apre zot finn pas plis ki 2 semenn tretman dan lopital Souillac. Enn viktwar pou bann profesionel lasante ki ti avek zot nwit ek zour. Sa bann pasian la pou bizin oto-izol zot lakaz pandan enn semenn. Pandan sa peryod la, bann otorite pou kontign fer zot dializ. Se enn reportaz Jalila Senali. Finn ariv 1 er tanto, Nicole Hart pe kit lopital Souillac sou enn e doner ek bann aplodisman depi personel swayan. Se enn moman emouvan pou sa abitan Tayakk la. Li enn pasiant dialize ki ena 63 an ek li finn resi konbat Covid-19. Boukou demosion? Santiman leze. Lasemenn pase bien. Gramatin, li leve, lav figir, bwar dite, fer pikir, teste tansion, tou normal. E ou ena enn mesaz a bann lezot pasian dialize ki ankor andan, pankor geri depi COVID-19? Pran pasians, zot pou sorti. Se Suzanne Léopold ki finn vinn sers li. Li dir ki finn fer tou pou prepar lakaz pou larive Nicole Hart apre 15 zour ki li finn pase dan lopital. Mo remersi lopital e bann staff ki'nn fer enn gran mirak, kouma kapav apel sa. Mo fier de sa. Kesnan Chinatou, li enn lot pasian dialize ki ena 50 an ek li osi, li finn resi al lakaz azordi. Li ti teste pozitif a COVID-19 le 27 mars dernie, li finn resi geri ek li dir li soulaze ek rekonesan. Mo tretman bien pase, zot inn bien pran nou kont. Nou'nn fer nou dializ bien, nou gagn nou lasante, nou geri. Ou gagn COVID. Wi. Kouma ou viv avek sa maladi la? Li pa fasil pou viv, selman fode ou servo for. Nou kontan pou al lakaz. Se so vwazin Cédric ki pe ramenn li so lakaz. Anfet, se enn vwazin, enn dimoun bien pros ar nou, ki bien ed nou dan bann moman difisil, nou bien kontan li pe sorti. Prosenn letap, Nicole ek Kisnan bizin oto-izol zot lakaz pandan enn semenn selon protokol saniter. Pasian la, li bizin gard so bann prekosion saniter ek so mask, so sanitizer dan lamezon, evit kontak avek so fami, enn semenn. Pou se pasian dialize, il faut continuer avec les dialyses. Et on a fait des arrangements ici à l'hôpital de Souillac. Le département de dialyse est partitionné en deux. Première partie pour les patients positifs qui sont toujours à l'hôpital, admis et sous traitement. Et l'autre partie, li pou rezerve a bann negatif ki zot pou vini avek des transports spécialisés de l'hôpital. E zot pou fer zot dializ kom zot abitie fer touletan. E zot pou real kot zot. Moris ena aktielman 31 pasian dialize ki pozitif a COVID-19. Selon bann lotorite, zot leta de sante li zize stab. E kouma nou ti dir pli boner, nepli ena okenn pasian dialize dan karantenn dan lotel Tamassa. Tou le 48 pasian dialize finn rant kot zot apre zot tes PCR negatif. Plis ki 60 000 fami pa pou bizin pey zot bil delo ek kouran pou mwa mars ek avril 2021, parey kouma 16 000 ti komers abone avek CEB. Osi plis ki 300 000 abone CEB pou gagn enn rediksion 200 000 roupi e pe donn enn moratwar 4 mwa pou bann klian CWA ek CEB pey zot bil. Se bann desizion ki finn anonse yer par Premie Minis Pravind Jugnauth. Mo propoz ou ekout Premie Minis Pravind Jugnauth ek Oulash Lotchi, direkter CWA. Pou bann abone ki sou social tarif 110A ek 110B, setadir pou bann lepli vilnerab, zot pa pou ena pou pey zot faktir elektrisite pou lemwa de mars ek avril. Pou bann abone ki sou tarif 110 ek 120, pou ena enn diminision de zot faktir de 200 roupi par abone pou lemwa de mars ek pou lemwa davril. Pou bann ti biznes ki tom sou tarif 215A e ki pa depas 125 kilowatt er, zot pa pou pey zot faktir pou mars ek avril. Nou pe donn a tou nou bann abone enn moratwar de 4 mwa pou zot kapav pey zot bil de mars e avril 2021. Inn osi pran ladesizion pou pa aplik penalite, surcharge, lor bann bil de mars ek avril. Mo pou ankouraz bann abone, kan zot pou pey zot bil, fer li par bann platform elektronik atraver linternet pou ki zot pa bizin deplase. Ena enn warning gro laoul ki pou valab dan Moris apartir demin dimans a 4 er gramatin ziska mardi gramatin le 20 avril. Pou ena bann gro vag depi sidwes de 4 a 5 met oter. Sa pou kapav osi afekte bann lagon lesid ek lwes kan lamare pou monte. Fode pa ki bann peser, plezansie ek piblik an zeneral fer bann sorti anmer ou al laplaz. E apartir zordi tanto, pou ena bann avers partou dan pei ziska demin gramatin e kapav ena akimilasion delo dan sertin landrwa, kouma dan lwes, lesid ek lor plato santral. Bann nouvel deor, lanterman Prins Philip, mari larenn Elizabeth II, pe fer zordi avek enn seremoni an komite restrin dan sato Windsor, kot Dik Edinbourg ti mor apre enn lavi devoue o servis lamonarsi britanik. Bann obsek rwayal ki retransmet lor televizion e ki pe organize dan sinplisite akoz kontex saniter. Les nou gete aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, bann niaz asosie a enn sistem frontal pou travers nou rezion zordi tanto e pou ena bann avers partou dan pei. Apartir demin gramatin, pou ena enn avi gro laoul an viger pou Moris. Bann previzion, pou ena bann niaz zordi tanto avek bann avers partou dan pei. Bann avers pou persiste ziska demin gramatin e pou kapav modere a for par moman avek loraz, kapav ena bann akimilasion delo dan sertin landrwa, prinsipalman dan lwes, lesid ek lor Plato Santral. Pou ena brouyar lor bann oter ki kapav diminie vizibilite lor larout. Tanperatir minimal pou varie ant 20 ek 26 degre. Bann avers pou diminie gradielman dan lazorne e tanperatir maksimal pou varie ant 26 ek 32 degre. Divan pou ranforsi gradielman depi lesid pandan lanwit e pou soufle a 25 kilomet er avek bann rafal a 50 kilomet er. Laot mer pou vinn pli move avek laoul depi sidwes zordi tanto, bann vag pou vinn pli gro e pou ariv ziska 4 a 5 met oter an ot mer disi demin. Bann laoul pou kapav debord dan bann lagon dan lwes ek lesid kan lamare pou monte. Bann sorti an ot mer e dan bann lagon lwes ek lesid dekonseye. Evit bann landrwa kot kapav ena bann akimilasion delo pre kot larivier ek lezot plas inondab. E si ena loraz, evit bann laplenn, bann sorti an mer e pa res anba bann pie. Lamare pou ot demin a 3h06 ek 16h43, li pou ba zordi a 21h06 ek demin a 9h46. E soley pou leve demin a 6h22, li pou al kouse a 17h56. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.